Sode pholo bijigun ekkore sudo bakke dok. Hele sorop ba midi obakke dok ekkore. Hi luk gore para. To somar lok ejo hobor pei ei jinissan ajole hi, igun huttun. Ei so somar lok, igun olakke ekkan ludi, ludi enot docchonde ei pholun. Pholun dekte ekke dol, sindire dok dok. O hajagunor do ekkan video agede iddung. Igun olakke pagana, ei pagile edokke rong goronde. Sade hi dol dega jaide, ekke tormuj ai tormuj. Guri guri ye mattor ei bijigun de. Ei ekko biji mui tomare sini long. Ei ibe, sini ne sini. Bidire hi age tomare ekkena degang de. Tumi dole dale sei thago. To somar loge ibe olo bijibo, ei igun olakke se bidire bijibo. Sade hi dol. Ekkore hele sudo bakke dok igun. Ajole hintu somar lok ekkan hoda hong, hei no pare ye bijigun. Seyo tumi dol denei de abile edokke jinis pele no heyo. Hele mada pagibo je, mada paginei muribo. To somar lok edokke sinne no sinne bibinno jarbo ba gorbo abada guri no dekke jinissoi poricito obar ole mo loge thakko, mo video gun seyo, video gunot jeni hobor pang do hoi dim nangani, jigun hobor pang no, hobor no pang do nei. Aro comment-ot hedokke lagilo hoi jade puri no pello.